Día 2 de 30 haciendo algo lindo por mí. Y hoy tocó comprarme flores. Me he dado cuenta que siempre tengo detalles con los demás, siempre pienso en los demás, en hacerlos sentir bien, en tener detalles lindos, pero no lo hago conmigo. Y la verdad, hace días que quería conseguir unas flores, quería conseguir unos tulipanes, pero pues ya no es temporada y no los he conseguido en ningún lado. Pero vi estas y se me hicieron súper lindas. Entonces decidí tener ese detalle conmigo. Justamente, porque con los demás sí y conmigo no. Y en serio, no olvides tener detalles lindos contigo mismo.